Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan adima. Mabad Bapak Ibu jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mari kita terlebih dahulu awali acara ini dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita senantiasa mendapatkan curahan rahmah, taufik, hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita menjadi orang-orang yang beruntung, mendapatkan banyak keutamaan dan pahala, dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang kelak ditempatkan dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabat-sahabatnya dan seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita beroleh syafaatnya besok di yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di kajian Jumat kemarin atau di khutbah Jumat saya telah menyampaikan tentang perkara-perkara yang menyebabkan datangnya musibah atau bencana. Hari ini akan saya sampaikan kajian tentang amalan-amalan yang akan menjauhkan kita dari bala, fitnah dan bencana. Maka kita sibukkan diri kita dengan perkara-perkara ini, insya Allah kita boleh dipun tebiakan saking bala dan fitnah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kemarin ada gempa lagi di Garut itu rado soko Cianjur gitu. Ngopok gempa terus. Kalau kita buka Quran dan Sunnah, tidak ada yang menyebabkan bumi ini berguncang selain daripada dosa-dosanya manusia. Maka langkah kita agar kita tidak menjadi orang-orang yang merasakan betapa beratnya azab atau peringatan Allah, maka kita ngadah-ngadakan setunggal punika istighfar atau memperbanyak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah dawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa nastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina ja'alakum jannati wa ja'alakum anhara. Surat Nuh kalau kita baca, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan pada kita semuanya supaya memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa?
Ketika kita mohon ampun kepada Allah, sementara Allah menjanjikan bagi kita ampunan. Ketika Allah mengampun dosa kita, insya Allah kita dipun tebihaken saking murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Ayat sedoso surah Nuh. Jadi Allah katakan, "Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Memohon ampunlah kalian, bertobatlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kalau Allah telah mengampuni dosa kita, maka Allah akan menyayangi dan akan memberikan kemuliaan kepada kita semuanya. Tapi carane ya bonco istighfar. Sauka-saukai astaghfirullahalazim. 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 Wong niku nek akeh istighfare jelas siji di ngapura dosa-dosane. Orang yang baca istighfar dengan penuh kesungguhan, disertai dengan rasa penyesalan, disertai dengan rasa takut kepada Allah, kemudian ada janji tidak akan mengulangi dosanya lagi, getun tenanang, maka Allah akan menghapuskan dosa-dosanya, meskipun dosanya awake dhewe menika sebanyak buih di lautan. Bahkan istighfar satu hari satu kali saja, nah emang itu benar-benar ikhlas, itu bisa menghapuskan dosa-dosa selama 70 tahun. 70 tahun. Nah, umur dia pada orang nanti 70 tahun. Terus ono sing 70 tahun. Sinten sing 70 tahun. Yang ada 70 tahun siapa? Punjul pinten? 80. Nah, punjul 10 pisan. Lah istighfar niku nek temen tekane ngati ikhlas tulus itu bisa menghapuskan dosa selama 70 tahun. Nek datang tulus ki ya angel. Nah bahasa Inggris tulus itu berarti total. Wes lost anti dol berarti. Maka siapa beristighfar pada Allah, karena kita terus biasa maka diulang-ulang. Maka man aksara minat istighfar, sapa sing ngokeh-ngokehne istighfar, ja'alallahu min kulli hamin farajan. Tidak hanya diampuni dosanya, tapi apa? Allah juga akan hapuskan, hilangkan kesusahannya. Kemudian wa ja'alallahu min kulli karbin makhrajan. Allah akan jadikan kesempitannya menjadi kelonggaran. Bahkan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah akan berikan baginya rezeki, karunia yang tidak disangka-sangka. Wis tumindak dosa kuwi marai Allah murka, tapi ketika kita bertobat kepada Allah, istighfar kepada Allah, kita ulang-ulang tobat kita, Allah niku benar-benar tajidillah ghafurur rahima. Engkau akan dapat Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Makanya segera kita bertobat kepada Allah. Wa ajilu bit taubat qoblal maut. Dan tobat sadurunge kematian datang menjemput kita. Iki monggo dunyane kados ngeten. Kula pun bola-bali ngelingke umur umat Islam pun tuwa. Dalam hadis dipun sebataken dari Abu Dawud, umur umat Islam ini umure umat Yahudi dipotong umure umat Nasrani. Yahudi niku 2000 tahun. Nasrani niku 600 tahun. Berarti 2000 juga 600 arek piro? 1400 iki 1444 wis kelewat. Kok durung? Lah pengen dicepeke apa piye? Kita tidak tahu, Allah yang Maha tahu. Mungkin Allah saka sayangnya marang awake dhewe kesempatan agar kita segera memperbaiki diri. Juga dari riwayat bahwa umur umat Islam itu 1,5 hari saja. 1 hari akhirat sama dengan 1000 tahun. Setengah hari berarti 500 tahun. Kalau pakai yang ini berarti antara 1400 dengan 1500. Lah nek kita memahami kitab Al-Bidayah wan Nihayah,
Itu mung kurang luwih 1476 tahun. Berarti karek 30 tahun kas. Masa edare dene 30 tahun kas. Ora suwe. Padahal wong daftar haji saiki mangkate 32 tahun kas. Mangkate wis bar kiamat. Nek nganggo tahun 1476. Nah, nek sing diangkatke mung karek 50% tekan akhir zaman berarti andrene swidak 4 tahun. Dengan daftar sakniki mangkate alam akhirat hajine. Emang gua kita pulang saya bersungguh-sungguh. Ayo, waktu kita sudah semakin mepet. Kesempatan sudah semakin terbatas. Makanya perbanyaklah istighfar. Tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'alakum tuflihun. Bertobatlah kalian semua orang-orang yang merasa beriman kepada Allah agar kalian menjadi orang-orang yang beruntung. Nek telat buntung. Nek kita pun benar-benar bisa memaksimalkan waktu, beruntung kita. Pilih buntung apa beruntung? Beruntung. Kalau pengen beruntung, segera. Bedanya apa? Segera karo kesusu. Halo. Apa bedanya kesusu karo segera? Kesusu niku perkara sing urung wayahe. Contoh, wayahe panen sesuk kok saiki berarti kesusu. Dalam hal ketaatan pada Allah itu ono sing waktune ditentapke, enek sing mboten ditetapke. Nek salat ora entuk kesusu, urung waktune salat ora entuk salat. Tapi nek tobat itu tidak dibatasi, waktunya cuma ada sampai sebelum nyawa kita sampai di tenggorokan. Sebelum matahari terbit dari barat, niku waktune tobat. Mane bersegeralah, ceket. Jangan menunda-nunda. Sok kita gadah pikiran, jeh suwe waktune. Iya jeh suwe, nek 3 tahun jeh suwe. Neng kadang-kadang kita punika kena penyakit namanya terlena. Terlena. Kita punika kadang-kadang ngajengi taat mawon terlena, kena godho pindah yang lain. Allah dawuh wonten surah Al-Kahfi ayat ingkang nomor 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajhah. Dan sabarkanlah dirimu untuk membersamai orang-orang yang memohon, yang beribadah kepada Tuhannya pada waktu pagi dan waktu petang. Napa niku? Subuh napa ngasar? Tidak. Di luar waktu subuh dan luar waktu asar. Wong sing ibadah bisa berzikir, bisa bertolabul ilmi, bisa sekedar mendengarkan kisah-kisah yang baik. Kapan? Di waktu pagi dan waktu petang. Wala ta'tu ainaka anhum. Dan janganlah kamu meninggalkan mereka. Alias awara tetep karo wong sing dong ibadah mungkin nganti rampung ibadahe. Pamane tolabul ilmi pagi ini kita cuma 1 jam kurang lebih. Kunjul ya ora entuk. Seladon jagung. Gitu. Maka sabarlah, tahanlah sampai selesai pengajian. Dan jangan kau palingkan wajahmu, palingkan dirimu, konsentrasimu kepada yang lain. Yang itu hanyalah kesenangan dunia yang semata-mata hanya kita nikmati selama kita masih hidup. Dunia niku ora digawa mati. Nggih mboten? Maka jangan kau berpaling meninggalkan majelis-majelis ketaatan kepada Allah hanya untuk ngurusi kesenangan dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu, dan jangan kau mengikuti orang-orang yang kami lalaikan hatinya dari mengingat Allah. Wa tabahawahu, dan hanya mengikuti kesenangan hawa nafsu. Kon tobat ada tobat. Menguyak kesenangan nafsu.
Wa kana amruhu furuta, apalagi mereka itu sudah orang-orang yang melampaui batas. Monggo disabar-sabar ki. Dalam ketaatan kepada Allah. Diisak-isake piye carane kita saged memperbanyak istighfar tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini pertama yang kita lakukan agar kita dijauhkan dari balak dan fitnah, memperbanyak istighfar. Wis pokoke nang ngendi-endi wae karo mlaku, karo lungguh, karo ngadeg akehne maca istighfar. Karo nyapu astagfirullahaladzim. Sekali seret astagfirullahaladzim, seret astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan kita tidak hanya menyapu sampah, tapi juga mudah-mudahan kita juga menyapu daripada dosa-dosane awake dhewe. Ben resik tenang. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu yang dirahmati Allah SWT, apa langkah kita yang kedua agar Allah menjauhkan kita dari balak dan fitnah? Mari kita segera setelah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita ini segera untuk cepat-cepat. Nah, napa nggih punika memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah niku nek sing wajib, yang sing wajib jumlahnya pun tetap. Cuma mari kita tingkatkan kualitasnya. Dandani salate. Sak bejo-bejone wong niku sing mlebu Islam, kemudian berusaha selalu memperbagus keislamannya. Ya, biasanya salate lamcing bar salam pelencing. Saiki leren sik. Apa sing diperintahake Allah bar salat niku napa? Istighfar minimal ping 3 wau dijalankan. Kemudian maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam wa adkhilnal jannata darussalam tabarakta wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, Engkau adalah Maha Pemberi selamat. Darimulah segala keselamatan dan kepadamulah kembali keselamatan. Maka ya Allah, ahyayna rabbana bisalam, hidupkan kami. Nah, dalam dunia ini napa punika dengan keselamatan-keselamatan. Dan masuklah kami nanti bar mati juga masuk ke dalam surga namanya Darus Salam. Uripe selamat, matine selamat. Maksudnya uripun selamat saka perbuatan dosa-dosa dan kesalahan. Kalau toh dosa segera bertobat kepada Allah, nanti mati kita dimasukkan ke dalam surga. Dan namanya Darus Salam. Tabarakta maha suci Engkau ya Allah, maha tinggi ya Allah, wa ta'alaita dan maha luhur Engkau ya Allah. Dan ya Allah, maka mudah-mudahan dengan ketinggian dan keluhuranmu Engkau memberikan kami itu juga kemuliaan, sehingga meskipun kami punya dosa kesalahan, Engkau berikan ampunan-ampunan kepada kami. Ya dzal jalali, zat yang punya keagungan wa ikram dan kemuliaan. Diwaca niku. Terus maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ping 3. Terus tasbih ping 33. Kemudian tahmid ping 33. Kemudian takbir ping 33. Ditambah siji di 34 dadi kabeh dadi 100. Bar itu maca apa? Ayat kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Bare maca napa? Tahlil ping 33, monggo ping 100 alhamdulillah. Terus donga monggo. Terus aja lali nek enek bare salat sunah ditambah salat sunah. Nek subuh tanpa neng ba'diyah. Nek duhur sebelum duhur 4 2 salam 2 salam. Bar duhur 4 2 salam 2 salam. Sebelum asar 4 bisa sekali 1 salam atau 2 salam 2 salam. Sebelum maghrib kalau mau 2 salam. Ba'da maghrib 2 salam minimal.
Nek iso perbanyaklah salat antara maghrib dengan isya. Nek gak iso banyaklah thalabul ilmi. Yang menggantikan thalabul ilmi. Sing iso ngganteni salat sunat iku napa? Memperbanyak thalabul ilmi. Kenapa? Thalabul ilmi saatan kita pernah belajar 1 jam itu seperti sholat 100 rakaat. Bahkan sampai 1000 rakaat. Maka bejo-bejone wong niku nyempat-nyempatke selalu thalabul ilmi. Terus saat orang isya nek gelem 2 rakaat. Nek gak gelem gak apa-apa. Barang isya ada 2 pilihan. Mau 2 monggo, mau 4 monggo. Nek 4 sing 2 rakaat itu seperti sholat di malam Lailatul Qadar. Dijumlahi dadi pira? 24. Malam bangun tahajud. Itu memperbanyak ibadah. Kenapa? Orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang dalam rahmatnya Allah. Ataibunal abidunal hamiduna saikhuna. Wong-wong sing tobat, wong sing ibadah, wong-wong sing seneng poso. Nah, wong sing seneng memuji Allah Subhanahu wa taala itu ada dalam golongan orang-orang yang mendapatkan rahmatnya Allah, termasuk mendapatkan ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Apalagi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Aja do ninggalke salat. Ketahuilah ya Ibnu Adam, amalmu sing paling apik niku napa? Salat. Leng sakniki wong do males salat. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salah wattaba'us sahawa fasawfa yalqauna ghayya. Nanti akan muncul, akan lahir, akan datang generasi di belakang kalian nanti, di belakang kita nanti. Siapa? Generasi yang menyia-nyiakan sholat. Niku sing didhawuhke Nabi Nuh ke tahun 1400 tahun yang lalu. Berarti saiki wis teko apa durung kira-kira? Masjid oke. Neng ora tau kebae dina semua, nang kae wong turu. OTP bengok-bengok jamaahe turu. Tahu ditakoni ora bojone nek yang masjid dina Jumat, Pak mau turu apa melek? Halo. Takoni garwane niku. Mak takoni, Pak, ya arep absen. Pak mau Jumatan mau ngantuk apa turu? Ngantuk. Nek ngantuk berarti sik krungu. Nek turu itu berarti ora krungu. Nah, wong iki nek ngantuk nyun sewu, akale mung kari setengah. Halo. Halo. Listen me. So me, lihat aku. Wong iki nek ngantuk akale mung kari, nek turu ora duwe akal. Nek mati pendem. Iki lho, ya Allah. Mari kita maksimalkan. Jangan tak dhewe niku yang masjid mung jemuah tok. Bapak-bapak ini deling-eling yang masjid 5 kali 1 hari 1 malam. Salat wajib yang masjid. Nek ora do nyang masjid, mangalai binang masjid. Pak, ki masjidnya daripada sepi Allah tu murka marang mate, aku tak nyang masjid. Ora gelem masjid ya wis. Tidak mengapa ibu ke masjid. Meski ada hadis Hasan mengatakan lebih baik di rumah, tapi nek nyawang masjidnya sepi, turun ya ora bahaya. Silakan ibu-ibu salat berjamaah di masjid. Kenapa? Neng omah gangguannya oke paribasane. Maka bagilah waktunya yang di rumah sholat sunnah, yang di masjid sholat wajib. Insya Allah akan datang rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apalagi wong-wong sing seneng yang masjid niku besok ada garansi dari Allah akan mendapatkan naungan di hari yang tidak ada naungan kecuali hanya Allah saja yang beri naungan. Sapa wong sing seneng ibadah neng masjid. Mlakune dadi pahala, mulia dadi mangkat dadi pahala, mulia dadi ampunan. Bahkan wong sing mangkat yang masjid niku mangkat diitung salat, mulai diitung salat. Kandhane Pak Mboke, gitu. Ya Mbak ya. Mbak.
Pak mulai Jumatan mangkat ora? Pak murah. Duwe Pak ora? Duwe Pak ora? Duwe Pak. Nek Jumatan mangkat apa ora? Ora. Mae duwe mak apa ora? Masalahmu copoten. Kamu jawab. Nah. Kamu punya ayah enggak? Punya. Sholat enggak? Sholat. Jumatan orang mangkat. Iya. Jumatan mangkat pun enggak? Hah? Isen. Jumatan isen. Nah, disuruh berangkat. Pak, Jumatan berangkat. Ini dunia sudah tua. Yang dibawa mati itu adalah ketaatan kita kepada Allah. Wong mati niku orang gawa bondo, orang gawa bantal. Orang gawa duit. Diarani kain kafan tanpa neng kantonge. Aku urung tahu kubur wong mati metu duwite. Wong mati niku bondone dirampas karo ahli warise. Jaluk kabeh. Itu. Orang tahu aku enek wong mati kantongan ono duwite. Paling kita kan ngibadah saestu. Salat kita jaga dengan baik. Kenapa salatnya jaga dengan baik? As-salamatul khams, salat 5 waktu niki. Faman khafadahunna sapa sing jaga salat 5 waktu dengan baik. Kanat lahu nuran. Maka Allah akan memberikan penerang, memberikan cahaya. Niki siji, wong sing jaga salat 5 waktune maka kanat lahu nuran. Satu diberi penerang, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa burhanan dan diberi bukti. Salat niku sok ning akhirat dadi barkot. Jenengan sekarang ada amanan jagong aja dikai barkot wong. Jagong neng hotel tentu nggo barcode. Undangane dicek-ting nek ora duwe barcode ora iso mlebu. Dicing-ting wis mlebu so. Sok ning akhirat niku nggo barcode. Salate dadi barcode berarti dadi bukti tanda nek iki wong sing salat. Wa najatan yaumal qiyamah dan menjadi keselamatan besok pada hari kiamat. Sampai ke Pak ya. Apa mau siji? Salat kuwi dadi cahaya, 2 dadi tanda bukti, 3 jadi keselamatan. Kalau salatnya baik dipastikan maka dia 1 mendapatkan cahaya dari Allah, hidupnya terang, hidupnya tenang, hidupnya padang. Nek susah berarti ora padang, nek akeh kesusahan berarti terangnya angel. Nah akan dijogo dirahmati Allah, dijogo bondone, dijogo awake, dijogo keamanane. Ku nek wong salate tenanan. Nek gak ada akeh masjid rada tinggi salat, Allah murka, dibrukne san masjide. Gempa bumi datang. Nah, kemudian waman lam yuhafid ala salatihinna, sapa sing ora njaga salat 5 waktune itu laisa lahu nuron, maka tidak punya cahaya dia. Uripe peteng. Uripe peteng, gelap hidupnya. Walaisa lahu burhanan dan dia tidak punya bukti. Apa ora salat kok ana buktine apa? Ora ndek barcode sok. Wala najatan yaumal qiyamah lan sok nang dina kiamah ora bakal slamet. Kemudian dikatakan wa huwa ma'aqarun. Wong ki nek salate ora dijaga, sale sibuk menghitung-hitung hartanya saja, sok ning akhirat surgane ora enek, eneke neraka. Nerakane mawon awor Mister Korun. Korun niku wong dikei nikmat Allah neng buahil mbetitil pol. Pecetil nggutil medit pelit blangki kelet. Seragel ngibadah ragam salat. Maka Allah binasakan, dijadikanlah istananya menjadi danau. Ada penelitian. Yang nggone Fir'aun ditenggelamkan. Wonten Mesir. Namanya Danau Al-Fayyum. Danaunya selebar 17 km. Nah istananya Korun yo mbotenan. Nah,
Diteliti ada bekas-bekas bangunan. Neng cuma bondone ra ditemokke. Bondone ditarik karo Gusti Allah. Nganti saiki ora nek sing iso nemokne bondone Qarun. Wong ku nek ra gelem salat, ngitung-ngitung bondo iso ditimpakan bencana seperti Allah menimpakan pada Qarun. Bondone kok entek resik. Nyanti parane dijaluk karo Gusti Allah. Tenggelam lah. Orangnya pun ora ketemu. Apa zaman semanten gak ono tim SAR kira-kira? Hah? Ya mungkin jangan orang tulung-tulung, aneh rana saya nulungi. Kenapa? Dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya, kula jenengan saya pengen dibina apa dibinasakan? Nah, dibinasakan kaya Qarun. Permila jenengan kuwi sibuk kaya ngopo nek wayah salat yo ndang-ndang salat. Halo. Aja nang pengajian tok ndang salat. Mulai osek. Ya. Kuwi lho. Apa nek wong ngono kuwi? Enak lek sing ngaji ya ngono terus sing ra salah ngaji piye? Nah. Aja mbulet segera. Jangan jadi orang itu wa idza qamu ila sholati qamu kusala, sipate wong munafik. Halo. Niku nek kon salat aras-arasen. Pinek kon jagong ora gelem telat. PKK ora telat, salat telat. Tundang Pak RT sin telat, tundang jagong sin telat, tundang Gusti Allah. Ose. Iki biasane wong wedok. Kebanyakan Nabi melihat wanita tinggal di dalam neraka. Halo. Halo. Kenapa Rasulullah? Satu, anak mereka suka menunda-nunda sholat. Mana nek ora pengen ngono kuwi salat aja ditunda. Tunda. Halo Bu. Dengar. Siap. Dadi nek wis wayah salat gendang-dang salat aja mau ngaji. Neng salate mengko. Nek ra ngaji terus koyong ngopo? Pokoknya begitu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar diendang wudu. Salate niku ora suwe. Glibete sing suwe. Nggih mboten? Glibete suwe randang caket-caket, malah nguneke kompor. Kata-kata wis to kendang salat. Nah, aja ngantek wong do mulai ke masjid ya urung mikir salat. Mana saya katakan, nek pengen aman dan kita pengen bahagia, wis to ben luwih apik dengan yang masjid nang jamaah, senajan andek hadis terangke nang omah luwih apik, tapi nang omah telat mendingan yang masjid mawon iso njaga 5 waktu dengan oke. Nah, iki lho. Jaga sholat, aja males. Kemudian sapa sing salate ketungkul sibuke gara-gara mikirke bisnise, semacam bisnis itu. Maka dia akan bersama dengan inggih punika pedagang yang munafik namanya Ubay bin Khalaf. Dibuatkan neraka punika karo Ubay bin Khalaf. Lan sapa sing ninggal salate gara-gara sibuk ngurusi kerajaane aware Firaun. Lan sapa sing sibuk ngurusi organisasine nganti ora bersalat aware nggih punika Haman sekjene raja Firaun. Nauzubillah min zalik. Monggo. Hati-hati. Jangan sampai kita nunda salat. Neng dunya wis diancam dengan keburukan, akhirat masih mengerikan lagi. Monggo. Sani kita perbagi ibadah kita dengan sungguh-sungguh. Kalau hamba Allah ini semuanya adalah taat pada Allah, tidak ada alasan Allah untuk mengadab mereka. Tapi nek saya akeh wong sing maksiat, ora imbang karo wong sing taat, ya sudah. Makanya biar enggak seperti itu. Apa yang ketiga? Ben ade menika mboten kena musibah nabala, tingkatkan amar ma'ruf nahi munkar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Walatakum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Nah, surah Ali Imran ayat yang ke-105. Dan hendaklah di antara kalian ada segolongan orang, segolongan umat yad'una ilal khair yang selalu mengajak kepada kebaikan. Wa yanhauna 'anil munkar dan mencegah daripada kemungkaran. Wa ulaika humul muflihun dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. 104. Jadi 104. Sakbare wa'tasimu bihablillah. Nah, ini kita ralat 104. Nah, wala takunu kalladzina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Itu yang 105 yang itu. Jadi monggo kita menika tingkatke amar ma'ruf. Jangan orang tidak punya kepedulian blas. Wis anak wong maksud dijarke wae, masjid sepi ra ono sing ajak-ajak, wis pokoke monggo ajak-ajak pengajian. Wong sing ngajak ki entuk ganjaran, sing diajak ya entuk ganjaran. Apa meneh? Ya ngajak wong meneh. Man sana fil islami sunatan hasanatan yakun lahu ajruha. Wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi ayang kusa min jurim sayun. Sapa wonge sing ngajak dalam Islam nindakake sesuatu yang baik yang sesuai dengan sunnah Al-Qur'an, meskipun sesuai dengan syariat, maka dia diberi pahala. Kula ngajak panjenengan, ayo pengajian sing sregep. Panjenengan mangkat terus. Yakun lahu ajruha, maka saya yang mengajak mendapatkan pahalanya. Ora mung pahala ajak-ajak, pahalane wong sing dijak. Gitu. Jadi mboten namung ngajak tok. Ganjaran ini mboten ngajak tok mboten. Kula ngajak jenengan pun untuk pahala. Nek jenengan mangkat, kula jek entuk pahala. Kula ngajak lan pahalane jenengan niku pinten? Kula entuk. Nah, tanpa mengurangi sedikit pun pahalanya orang yang saya ajak. Enak to niku. Semoga sapa sing ngajak keburukan, maka dia dapat pahala keburukan. Dan masih mendapatkan pahala keburukan orang berbuat buruk tanpa sedikit pun mengurangi pahala keburukan orang berbuat buruk itu. Pemila rugi ngajak apik apa rugi ngajak elek? Jelas rugi ngajak elek. Ngajak apik kan rugine. Pemila dimanapun kita berada itu serukan orang kepada kebaikan-kebaikan. Ajak orang berbuat baik, jangan ngajak orang berbuat yang tidak baik. Setiap orang yang mencegah perbuatan yang buruk, dia dapatkan pahala. Kula ngejak jenengan meninggalkan keburukan. Contohnya ojo telat-telat salate. Neng jebule jenengan yo sik telat-telat baik. Kula tetep entuk ganjaran meskipun jenengan telat terus. Tak peduli. Jenengan sing dijak niku salat ora salat tetep entuk pahala. Ketika jenengan itu kemudian tuh berbuat baik seperti yang dimaksudkan, kula dapat bonus. Gila perlu hati-hati. Ternyata yang menyebabkan manusia masuk neraka, terutama wanita kebanyakan di neraka, anak mereka suka menunda-nunda waktu sholat, mengulur-ulur terus. Orang dang gege, orang dang cekak-ceket, malah mengko akhirnya waktune entek. Loro. Kenapa mereka masuk neraka? Karena tidak mentaati suaminya. Oh, ngeyel. Karena bojone ngeyel. Enak rasa model ngene iki. Arep bojone ngeyel, wandanane wangel. Wis ngeyele pol. Sak kecap dibalas rong kecap. Kene kecap-kecap kono
pidato. Nah, ibu-ibu harus pandai-pandailah dengan punika menjadi istri yang taat kepada suami. Sekiranya aku dikongkon karo Gusti Allah supaya menungso sujud marang wong liya, sing tak perintahke sik dhewe sujud kuwi supaya para istri sujud kepada suami. Artinya apa? Wong wadon kudu taat karo suami, tidak boleh menentang suami. Nah, aja malah dikuyo-kuyo sing lanang niku. Niku nate ndamekke wong. Napa? Sing wedok niku jan ngeyel tenan. Wong wedok lemu gede, anake mung kuru sak jiting ngene barat iki. Lanang bener. Nek gandeng rasa ngandani kok ditambah kon ngandani. Weh, malah selalu jengkake malah dikoplok barang. Tiba. Ala wedoke sak selebih njotos sing lanang lah langsung lemuk. Remek itu. Wah, ini jangan naudzubillah. Ternyata sekarang ini banyak suami takut istri. Karena suaminya bantai terus. Sangat hati-hati wanita yang suka membantah suami dalam perkara yang baik, perkara yang tidak mungkar, maka akan dijadikan dia besok penghuni neraka. Wong wadon kudu ke sami'na wa ata'na. Suami itu wajib dihormati karena dia pemimpin rumah tangga kita. Imamnya awake dhewe, nek kurang dinasihati, aja mau diseneni tok ae. Halo. Nek wong lanang diseneni terus karo sing wedok, akhirnya keloro-loro lan mati. Sapa sing nyebabke bojone mati sebab disengoli digetaki terus. Bojone sok diganti midodari. Nek sing wedoke mati ya ora tobat, sok bojone grandong ning ento. Nauzubillah min zalim. Halo. Ini bojo sing ganteng apa sing grandong? Maka patuhilah suamimu. Jangan kau sakiti hatinya. Jangan kau rendahkan martabatnya. Bojomu diseneni wae. Tapi nek kene ora, kene solikah kabeh. Bojone solihah kabeh. Ora galak karo bojo, enake mung sami'na wa ata'na. Yang ketiga apa? Karena mereka tidak bisa menjaga mulutnya. Nah, ini ora iso jaga mulutnya. Napa? Sok ngapusi. Sok ngomong elek. Ada yang mengatakan mulut ada dua maknanya. Pertama mulut atas dari berbohong, dari berdusta, bawah dari berzina. Iki sing marahi mlebu neraka. Ngati-ngati. Jagalah segala penyebab yang membuat orang itu masuk neraka. Bahkan sebelum neraka ditimpa banyak keburukan. Neng dunya wis kena musibah, bencana, renek entek-enteke, saya manusia randang gek tobat-tobat kembali kepada jalan yang benar, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, terakhir, selan jagong. Ya, selan jagong. Napa? Nggih punika sambunglah silaturahim. Oke wong padha memungsuhan itu nyebabne bencana. Banyaknya pertikaian itu yang menyebabkan banyak musibah. Wala takunu kalladzina tafarraqu. Kamu jangan menjadi orang-orang yang bercerai-berai, wahtalafu dan bersisih. Esa damai. Dulu saya ngomong kuwi ora rebutan kekuasaan di mana-mana. Ngantek medhot silaturahim. Kekuasaan itu adalah satu alat untuk menimbulkan kesejahteraan. Jangan orang punya kuasa namun malah memecah belah. Hati-hati. Silaturahim dijaga terus. Aja dadi wong sing kokean musuh. Siji apik apa meneh? Oke. Halo. Sapa sing randi musuh angkat tangan?
Halo. Nanti musuh, tenan iki. Siapa pernah sakit hati? Nah, yang menyakitimu masih hidup atau sudah mati? Masih hidup. Berarti itu musuhmu tuh. Itu musuhmu. Kau pernah sakit hati, kemudian sama orang itu kan kamu acuh tak acuh. Ya pernah. Nggih mboten? Berarti itu musuhmu. Salah, kau maafkan saja. Dimaafke. Halo? Ora bakal ilang mulyane kemuliaane wong kuwi gara-gara memaafkan. Maafkan saja. Perkara didolimi niku ora mung jenengan tok, kula ngeten malah kerep didolimi ngopo? Ustaz kadang dihapusi karo anak buah dhewe ya. Aku ibaratnya orang tau ngapusi jamaah, aku malah dihapusi jamaah, aku pirang-pirang di PHP bola-bali ya. Nah ini makanya apa? Udah maafin aja udah. Dunia niku hanyalah perhiasan. Ada niku ndek duit ya mati, ndek duit ya ndek musuh ya mati, ndek musuh ya akibatnya beda. Sing kakean musuh hisabe angel. Sing ndek musuh mati mlebu swarga tanpa dihisab. Aja akeh wong nang dunya niku napa? Medhot silaturahim. Karo dulure ora rukun. Cek kapan niku kula ya napa punika diundang teng Mojosongo. Kon napa? Kon nerangke masalah warisan. Bagiane pira anake 8 sing gelem teko mung 3. Gah dibagi ustad ora gelem. Karepe dhewe-dhewe. Padahal Islam itu menerangkan nek wong mati ninggalke bondo, maka bondo jenenge nanya harta waris. Maka dibagi menurut ahli-ahli warisnya masing-masing. Dengan hak bagiannya, bagian lanang itu 2 kali bagian wanita. Karepe moh dibagi ngono kuwi. Padu. Salah seorang menantunya yang sregep ngaji mengundang saya untuk apa? Mendamaikan. Nek sing didamaikke mboten gelem. Wes, tapi yang ngoten niku, wes sabar Mas. Sing jelas kau sudah benar. Ngikuti petunjuk orang tua kamu, sok nek mbokmu mati karena mbok yo ngaji supaya dibagi hartanya secara Islam. Nah, neng karepe Mbak Yune sing ora tau gelem ngaji, pokoke didum padha. Wis. Sing kan ora malah mase lho, Mbak Yune. Wedok apa lanang berarti? Sepuluh sing kemaruk donya niku kae malah sing angel dadi malah wedok. Nek wong lanang niku kula ngaten. Lo timbang rebutan bondo mending golek dhewe. Ingat. Halo. Warisan niku bondo panas. Bondo ora barokah. Ora golek, ora yoso, mung gari nompok. Kok yo cek dadi malai perkara. Itu ndadekne nyang neraka. Sing golek mbokmu karo pakmu. Nggih mboten? Sampai jenengan kula wis diurip, wis dipelihara dari bayi ngantek sekolah S1. Dinikahke. Jek wong tuwa sing kei bondo, wis nikah biayane ya wong tuwa. Rungokno. Rungokno kuwi. Nah, sing ditabrak nek masalah tetep ya wong tuwa. Nek kadang dikandani ngowel cah wedok iso. Ora cah kene, cah kono. Nek Septi kan Solikah Septi. Nah, itu loh. Makanya apa? Wah, tek dirukun ki angel. Wis, hati-hati. Ini wong wedok niku dieling-eling. Bondo niku ora digawa mati. Tapi nek urip mati ngowo masalah bondo niku dadi marai kita punika ngegirisi.
daripada rebutan bondo waris mending mang golek dhewe. Sebaik-baiknya harta itu harta yang kita dapatkan dari usaha kita sendiri. Dong. Olehmu nyambut gawe nglumpukne 100 200 sok kadang-kadang entek genyang luwes niku. Niku sing berkah. Timbang rebutan bondo turane sing wis mati. Halo? Oke. Siap? Aja mung siap tok ning pengajian. Mulai ruwet. Mulai rayan meneh. Wis to, nek urusan warisan mang ngalah mawon. Entuke pira ditampa ngoten lho. Sing aman. Aja marahe mulut kita jadi enggak bisa menahan suara. Kalau kita rasanya hati dadi ra karu-karuan, memungsuhan, dulur karo dulur ra gelem caturan, ra gelem hubungan gara-gara mung warisan tanah jejer kuburan. Marai ra karuan. Kudune jejer kuburan ngelinge akan gawa mati. Wong mati niku pekarangane mung 1,2. Ombone semeter kurang sithik, panjangnya 2 meter. Kok ngerti wong kula tukang ngeduk kuburan. Pengen tak pendem apa piye? Nah niki lho. Hati-hati niku. Pun ngaten, kula ajeng jagong teng daerah lain. Semoga kita bertemu kembali di tahun yang akan datang. Insya moga-moga umurnya panjang dan mari tingkatan kebaikan kita. Wis kelong setahun ini kudune kita punika semakin menyadari. Jangan kelong setahun malah saya ora karuan. Katen kita tutup dengan doa dulu.